Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang hăng tơlơi khăp ƀing mơdah tơlơi ruă ruê kơ tŭm klôm kơ abih bang ană ƀôn sang. Brơi ta ƀuh klă, tŏ mơ̆ng anai pơ anăp kơ hmâo kơ tơpul Tập Cận Bình ñu kiăng nao bưp čuă laih dơ̆ng nao mă bruă hăng ƀing mơnuih lŏn čar Việt Nam kơnuk kơna Hà Nội. Yua anŭn kơnuk kơna Hà Nội hiư̆m pă ta ƀuh kơnuk kơna Hà Nội anai lĕ ñu lŏm ta kơ tơlơi ñu tŭ băn khoăn khut măt kơ mơ̆ng bruă kơ tơlơi đom mơnuih laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi tác chiến lược kơ mă bruă mơ̆ng tơlơi lŏn čar. Yua anŭn mơ̆ng thŭn anai mơ̆n, mơ̆ng blan 10 anai mơ̆n, tui ta ƀuh, tui ñu Việt Nam lĕ ñu kiăng mă bruă hăng tơlơi geh gal ƀơi kơnưl mă bruă pơ phŭn kŏ prong hăng Liên Quốc. Yua anŭn hăng Tổng thống Obama, Joe Biden, laih dơ̆ng Obama mơsĕ mơ̆n trŭn hlâo dih kơ đảng Dân Chủ. Ñu mă bruă hiư̆m pă truh ră anai lĕ tơlơi phao ñu phao kơtuang lơ̆m nŏng mơnuă dram gơnam. Lơ̆m abih bang bruă hăng kiăng bruă anŭn thŭn anai mơ̆n kiăng djru kơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh thông tin anai hai chiều ñu ngược chiều yơh, yua dah kơ tui Việt Nam lĕ ñu kiăng mă tơpă Mi, kiăng tŭ jum tui ñu, laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng ƀơi anih đảo Hoàng Sa Trường Sa. Yua kơ lĕ đảo anŭn đảo tranh chấp, ñu mă tơpă F-16 kơ tơlơi mơgang Trung Quốc. Samơ̆ thŭn anai mơ̆n Trung Quốc kiăng nao ƀơi anih Hà Nội kơ tơlơi thảo luận kơ bruă vấn đề kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih lăng video ƀơi lŏn anai. Anŭn kơ sem lăng kơ bruă anai mơi ƀă, tơlơi ñu ră lĕ. Và Trung Quốc đang chuẩn bị cho chuyến thăm có thể diễn ra của Chủ tịch Tập Cận Bình tới Hà Nội vào cuối tháng 10 hoặc đầu tháng 11 tới, Reuters đưa tin hôm 6 tháng 10. Hãng tin này dẫn lời bốn người am hiểu về các cuộc thảo luận này cho biết công tác đang được tiến hành nhằm đưa ra một tuyên bố chung trong chuyến thăm của ông Tập. Hai nguồn tin nói các bên đang thảo luận về việc cùng nhau tồn tại trong một cộng đồng có chung vận mệnh, một cụm từ thường được ông Tập sử dụng và một số người không đồng tình. Hai nguồn tin cho biết các quan chức Yua ƀuh yơh tơlơi abih bang ană ƀôn sang ñu thâo sơkai Tập Cận Bình kiăng trŭn. Hmâo ană mơnuih ƀôn sang ta ñu pơtô ư kơ bruă sơkai Tập Cận Bình ñu pơhiăp. Laih dơ̆ng tơlơi ñu ngă, abih bang bruă hơdră ƀơi anih, tơlơi đối tác chiến lược anai. Tơlơi đối tác chiến lược về kinh tế, laih thương mại, laih dơ̆ng hàng hóa, các thứ vân vân. Kơ tơlơi anai, samơ̆ hiư̆m pă Tập Cận Bình lĕ ñu nao phương hướng, anai ñu trong vòng cuối tháng 10 hoặc đầu tháng 11 kơ tơlơi ruă ruê. Yua kơ lĕ Tập Cận Bình mông anai mơ̆n ñu kiăng bruă hăng chính phủ Hà Nội kơ lă čar, laih dơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang ta ñu pô kiăng kông ngăn. Laih dơ̆ng lu tơpul mơkăn dơ̆ng hăng tơlơi hiư̆m pă arăng ta băn khoăn thắc mắc lŏn čar Việt Nam anai hlơi ñu kiăng păn. Ƀôdah ñu năm Mi hă, ƀôdah ñu năm kơ lŏn čar Trung Quốc. Anŭn ñu Việt Nam ñu tŭ đứng cơ hội hă anai lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng ta djru tơ ñu hăng tơlơi geh gal chiến lược kơ mă bruă tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video dơ̆ng. Chức Việt Nam thận trọng khi đưa cụm từ này vào tuyên bố chung. Nguồn tin thứ năm của Việt Nam cho biết tuyên bố chung có thể sẽ bao gồm cụm từ trên, theo hai nguồn tin. Điều này có thể được hiểu là sự Anŭn tơlơi cụm từ anai lĕ ñu kiăng đề chung, laih anŭn cụm từ ƀu hmâo pha rĕ, cụm từ trên hoặc cụm từ mơ̆ng ñu phrâo nao lĕ ñu kiăng čih brah prăng bruă. Cụm từ trên hiư̆m pă, tui hăng Việt Nam ñu kiăng mă dêh por Mi kiăng đối tác song phương, laih dơ̆ng hăng tơlơi F-16 kiăng djru tơ ñu pơgang lŏn čar kơ ñu, yua dah huĭ Trung Quốc mă đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Anŭn tơlơi đảo Hoàng Sa Trường Sa lĕ đảo Phú Quốc dơ̆ng, abih bang bruă ñu hmâo, Trung Quốc ñu hmâo đăp jơ̆n laih tơ mơ̆n. Hlơi brơi, tơlơi anŭn lĕ brơi jing Campuchia, brơi tơ ñu đăp jơ̆n tơ anŭn. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam ñu rŭng, laih dơ̆ng kiăng hợp tác hăng mă Mi, laih dơ̆ng wơ̆t dram gơnam prăk mah đô la hmâo 11 tỷ đô la, kơ tơlơi tŭ jum djru tơ ñu mơgang kơ lŏn čar kơ ñu pô. Pơ kơ tui ñu mơgang yua hơget ñu brơi mơ̆n, sơkai Tập Cận Bình trŭn pơ ñu laih kiăng mă bruă. Cụm từ trên, cụm từ pơyŭ kơ tơlơi mơsĕ đôč. Cụm từ ñu kiăng khut măt kơ brơi Việt Nam đom nư tla tơ ñu. Anŭn kah ñu tui ƀu hmâo tranh chấp tah đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Đảo Trường Sa, Hoàng Sa lĕ hlâo dih Phạm Văn Đồng ñu hmâo ký kết laih năm 1958 dih, ñu hmâo ký kết ñu sĭ kơ đảo Hoàng Sa anŭn. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă Việt Nam ñu đòi glaĭ đảo anŭn lĕ jing ƀu djơ̆ kơ ƀing mơnuih Đảng Cộng hòa sĭ, jing Đảng Cộng sản sĭ kơ tơlơi đảo anai. Anŭn tơlơi Tập Cận Bình lĕ ñu đòi glaĭ nư tơ ñu, laih dơ̆ng ling khan phao kơtuang ană mơnuih tơ ñu hăng hmâo tơlơi tơnap djai ƀơi anŭn. Yua anŭn kơ sem lăng dơ̆ng mơi mơdah anai. Nâng cao mối quan hệ giữa hai nước, nhưng không rõ điều đó sẽ đòi hỏi những gì và những thỏa thuận cụ thể nào có thể được công bố. Khi được hỏi về chuyến thăm có thể diễn ra, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nói trong cuộc họp báo hôm 5 tháng 10, tất cả các hoạt động ngoại giao quan trọng của Việt Nam sẽ được thông báo cho các bạn khi thích hợp. Chuyến thăm, nếu diễn ra, sẽ nêu bật tầm quan trọng chiến lược ngày càng tăng của Việt Nam trong vai trò một trung tâm sản xuất, trong khi các cường quốc tranh giành ảnh hưởng trong khu vực giữa căng thẳng gia tăng giữa Trung Quốc và Mỹ. Washington vừa nâng cấp quan hệ với Hà Nội vào tháng 9, đưa Mỹ lên ngang hàng với Trung Quốc trong quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam sau nỗ lực ngoại giao kéo dài. Ok, yua anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi kơtum klôm tơlơi ruă ruê, yua hơget phrâo blan tơpăn đôč Washington hmâo trŭn anih Hà Nội tơlơi mă bruă tơlơi ruă ruê hợp tác chiến lược kơ tơlơi đĭ pơyar nâng cấp brơi nâng hàng ngang kơ Trung Quốc. Yua anŭn tơlơi kơnĕč kơ tơlơi chiến lược anŭn lĕ chính trị kơ bruă ñu iâu hai nước brơi hiư̆m pă brơi hơdip hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Anai ñu tơlơi anai yơh, abih bang ƀing kơpul tŭ mă bruă hơnai ñu rŭng yơh, ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hăng tơlơi lŏn čar mơkŏn. Tui hăng ană ƀôn sang Việt Nam hơnai lĕ, lu mơnuih ñu ƀu kiăng kơnơ̆ng anŭn ƀu kơ đảng ñu đôč yơh, tŭ jum mơnuih Trung Quốc. Hơnai lu lŏn ala kơ mơnuih Việt Nam, hơnai lĕ sĭ lŏn, laih dơ̆ng đảo, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu sĭt, ăt Trung Quốc sĕp lơi. Mơ̆ng anŭn lĕ ƀu sĭt Tây Nguyên, hơnai lĕ lan tràn mơnuih người dân, ƀu tui rô anai rai ôh kơ ƀơi anih Trung Quốc hmâo blơi lŏn ala laih. Ta lŏm kăn dơ̆ng tŭ anih Tây Nguyên, mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm anai hiư̆m pă, ñu kiăng ñu mă nư anŭn đăp kơ nư dih, nư dih ñu tlăp ƀu kơ nư anai. Yua anŭn tui hăng đảng ta ñu anai người dân mất lòng tin với đảng. Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo trông cậy kơ ƀuh lơi, ñu chính trông cậy quyền lợi kơ ñu pô, laih dơ̆ng tham nhũng tham ô mơai anŭn yơh. Yua ñu thâo đảng kơ ñu anai ƀu hmâo tồn tại ôh. Yua anŭn ih lăng sa thŭn anai lĕ hmâo dua tơpul rŏh hăng tơlơi mơnuih djru. Hlơi mơnuih djru, mơnuih djru lĕ Washington, jing Tổng thống Mỹ Joe Biden, jing mơnuih gah phương Tây. Pơ kơ mơnuih kẻ thù ñu Trung Quốc ăt trŭn thŭn anai mơ̆n. Yua anŭn ñu lĕ jing sa čô ñu ƀu thâo đơ̆m pai ôh hlơi ñu kiăng păn. Anŭn ñu nao, ñu rŏk tŭk ñu suai ta ƀuh. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai, ñu rŭng răng mơai tơlơi pơmĭn pran jua kơ bruă ngă ñu mĕt wa. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi ruă ruê anŭn dơ̆ng hăng tơlơi tlaih čun tŭm klôm kơ mă bruă anai. Hàng xuất khẩu của Việt Nam vào Mỹ đang gặp nhiều trở ngại do các biện pháp bảo hộ áp đặt gia tăng kể từ năm 2017, một quan chức thương mại của Việt Nam nói. Ông Đỗ Ngọc Hưng, tham tán trưởng cục Ih ƀuh yơh, tơlơi hàng hóa Việt Nam ñu hmâo mŭt tơma ƀơi anih lŏn čar pơkŏn, laih hmâo lu arăng áp đặt kơ tơlơi thông tin ƀôdah tơlơi dram gơnam kơ tơlơi ƀu chất lượng ôh. Yua hơget, yua tơlơi Việt Nam ñu từ chối về luật kơ tơlơi thương mại. Luật thương mại hơget, luật thương mại lĕ ñu hmâo hiư̆m pă mơ̆ng anŭn vấn đề ñu iâu nhân quyền, mơ̆ng anŭn vấn đề thông tin, vấn đề tôn giáo, lu mơta. Anŭn thương mại WTO anai lĕ mơ̆ng đưm ƀôn sang ta ka ƀu thâo krăn ôh, ta lĕ abih bang Việt Nam hŏk mơak đĭ biă yơh. Samơ̆ ƀing thâo ƀu hmâo tui anŭn ôh, kiăng anŭn tơlơi phiăn ñu nộp siu, laih dơ̆ng ñu nhập cảng, ñu ƀu hmâo chất lượng arăng ôh, yua hơget abih bang bruă ñu hội nghị ASEAN ăt arăng tránh mơ̆ kơ ñu, laih hội nghị thương mại Hoa Kỳ ăt arăng tránh mơ̆ kơ ñu, yua anŭn ñu ƀu dưi mŭt song phương arăng ôh, kơnơ̆ng ñu bán ngoài lề đôč yơh kơ ră anai. Yua anŭn hơnai djŏp dram gơnam hàng hóa dệt may, laih dơ̆ng kă tra ƀôdah cà phê, tiêu djŏp các thứ vân vân, kơ tơlơi nao pơ čar Mi ñu ƀu hmâo đăt ôh. Kơnơ̆ng ñu sĭ kơ lŏn čar Trung Quốc yơh, ñu hmâo đăt, đăt kơ yua Trung Quốc lĕ thâo ñu đom nư Trung Quốc lĕ ƀuh Trung Quốc lĕ mua yôm hàng kơ ñu. Laih dơ̆ng hrơi tơm tih hmâo mơ̆ blan 7 tơm tih. Bị cản trở kơ tơlơi hàng hóa hạt điều, ƀôdah boh sầu riêng, lu mơta ñu xuất khẩu kơ tơlơi lŏn čar Trung Quốc, ƀu hmâo Trung Quốc đóng cửa khẩu, ƀu nao ôh, hmâo hàng nghìn tỷ tấn kơ tơlơi bị thối thiêu, kơ tơlơi ƀu thâo yua ôh. Yua anŭn hơnai dơ̆ng ñu kiăng sĭ čar tač rơngiao, mơi brơi ih sem lăng tơlơi ruă ruê anai. Cơ quan Thương vụ Việt Nam tại Mỹ cho biết, Mỹ đang có xu hướng áp dụng ngày càng nhiều các biện pháp cản trở nhập khẩu nhằm bảo hộ sản xuất trong nước. Những biện pháp thường thấy bao gồm các hàng rào kỹ thuật, bổ sung thường xuyên các quy định mới, gia tăng các cuộc điều tra rồi áp thuế chống bán phá giá, chống trợ cấp, chống lẩn tránh. Trả lời phỏng vấn của Thông tấn xã Việt Nam, ông Hưng nói Mỹ là quốc gia khởi xướng điều tra phòng vệ thương mại nhiều nhất nhắm vào Việt Nam, tổng cộng 55 vụ tính đến hết tháng 5 năm 2023, chiếm khoảng gần 25% tổng số các vụ điều tra phòng vệ thương mại đối với hàng xuất khẩu của Việt Nam. Các mặt hàng bị điều tra khá đa dạng, từ các ngành xuất khẩu chủ lực của Việt Nam như thép, gỗ, thủy sản, dệt may, lốp xe, cho đến các sản phẩm có kim ngạch xuất khẩu nhỏ như mật ong, máy cắt cỏ, túi dệt, theo quan chức này. Ông đề nghị các doanh nghiệp Việt Nam cần trang bị và cập nhật kiến thức về phòng vệ thương mại, xây dựng mối quan hệ và hợp tác với các hiệp hội liên quan đến Mỹ và trao đổi với cơ quan đại diện của Việt Nam. Theo thống kê của Trung tâm Tổ chức Thương mại Thế giới, trong 5 năm từ 2017 đến nay, Tổng số vụ việc phòng vệ thương mại hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam phải đối mặt tăng mạnh, chiếm 65% tổng Ih ƀuh laih mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang kơ tơlơi čar tač rơngiao ngă tơ ñu yua hơget, yua dah abih bang bruă ñu ka ƀu dưi đĭ pơyar ôh tơlơi đối tác, laih dơ̆ng tơlơi chiến lược, tơ ñu lĕ kơnơ̆ng ñu tránh kơ tơlơi bruă ñu kơ lợi dụng kơ čar Mi đôč. Yua anŭn čar djăp dram gơnam tơ ñu hàng hóa arăng kiểm duyệt kỹ càng kơ tơlơi hơdip kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn mông anai Jrai New Free hmâo mơnit mông mơ̆ng đung dơ̆ng anai abih mông laih. Hmâo mơnit mông mơ̆ng đung brơi ană ƀuôn sang ta kơsem lăng thông tin mơ̆ng anai pơ anăp phrâo hloh dơ̆ng kơ mơ̆ng thưr ană ƀuôn sang. Bơni abih bang.